Tamasa Akashvani Mokokchung anga lir ajak dangi temeshi amung nü salem bener aser iba tekülem ajanga asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema tadi ta ayongzüker. Tang iba tekülem tenzüka Ardang Baptist Arogo Youth Ministry ajanga tekülem ken ka temba angashitsü. O Kibur yipru aitaki, tesashitsü süng aitar. Anüng tamang agi süngdaki, jenokdak aküm mali. Samatsü mebilemtsür nung, nai koda mejangter. Lendongji onsara nung tetaki, tsüji leper akümtsü. Mopung otsü nati kü o angar, süngjemang, süngjemang. Tzüyim yipru mepungi saka, temenen tanelai nisungi saka, anüng aser ali Kibur rongji, kechatsü agi meyoktsü makok. Parnoki ni mulungba ama sengjema alitsü. Parnoki sengjema anentsü sengjemangma. Kibur mulung jashi agi, taneni apudaker. Kü mulungjang telung lenamsar, saka nai ni kümzükang. Menen shisa amsatsülok, kü madak ayimer. O ni samar, ni samar kü Kibur, o arung ni kümzükang. Mopung otsü nati kü o angar, sengjemang, sengjemang. Tzüyim yipru mepungi saka, temenen tanelai nisungi saka, anüng aser ali Kibur rongji, kechatsü agi meyoktsü makok. Parnoki ni mulungba ama sengjema alitsü. Parnoki sengjema anentsü sengjemangma. Kibur lendong pilataki, tzüsem yipru anener. Tzüyim nungji ane yaloktsür, kotak sangwa ketak lir. O kü meim kümtetakba, kü kecha tetoktsü. Tajung rongnen tak tzüyim küm nungji, pela süta süngzükti. Mopung otsü nati kü o angar, sengjemang, sengjemang. tzüyim yipru mepungi saka, temenen tanelai nisungi saka, anüng aser ali kibur rongji, kechatsü agi meyoktsü makok. Parnoki ni mulungba ama sengjema alitsü. Parnoki sengjema anentsü, sengjemang ma. Tang iba tekülem nung Tsüngrem temoatsü aser teyari meshia, Mr. Bendang Wapang ajanga sarasademtsü. Asenok den sarasademdi. Ajak madak takoksang ozü tianglur Kibur, tanü iba temeshi amungnü, nai ozü nem arishi moaja na külemtsü maongka agütsü nung ne tenüng asanger. Tanü iba tekülem nung, shilem agir ajak nai amshiangma, talisa ne o jembir taküm, ne Tanela Temeshi agi sendakjang aser iba radio shinokisa angatagi nai parnok ajak moajangma. Tang iba sentong tenzüker matem tashi ne teyari agina sarasademer saka ajak ne mulungsangma. Amen. Asenoki tang iba mapang nung metemtsür telok longküma ajanga temeja ken ka temba angashitsü. Asenoki metemtsür telok ajanga temeja ken atembang ashiko tang Mrs. Narola Lemtur, Associate Pastor Women, Mokokchung Compound Baptist Arogo ajanga, Tsüngrem o lemsatepba angashitsü. Tang ni asenok den Rehoboam Israel chubai tamburtem sayu o mangaba iba nung ajemdaker lemsatepner. Israel yimli nung Solomon chuba sür külen pa melena chuba asütsü asoshi par chir Rehoboam shimtet. Pa chuba kümer külen pa Israel yimli nung yimsüsütsü tenzükba mapangji Yisu Khrista asotsü noklang terebuba mapang BC 932 nungi tenzüka. Aser pa indang Mezüng Chubatem tapu 12, aser tapu 14, 21 nungi 31, aser Tanabuba Putibuyang tapu 10, 12 tashi nung shia angutsü. Pa chuba kümli, Jeroboam shiba Solomon chuba mapang Ephraim kin madak tanü shirkümdaktsü, pa den Israel nung lenirtem kar arua, Rehoboam dang ali melen saruba ajemdaktsütsü asüngdang. Tanü asen lima nung tesarubatem aika dang lir, aser iba tesaruba ajanga asenok meimchirtem kanga dang tu ashiba asenoki angutsü. Aser iba ama parnoka ali melen saruba, iba ya tera dang ajemtsü atema sarutsü saka tera ajemshia sarutsü asoshi asüngdang. Mezüngbo, Rehoboami tebu Solomon den aliba jamirtem dang shisa meshi aser parnok dang sa asüngdang. Nai tanü item nisung tenzüker ka ama, nai parnok tenzükra, aser parnok dang langzüa o tajung jembira, parnokji teti asoshi ne tenzükertem asütsü ta langzü. Atangji, tebu den külemi alir tebur metemertem den, tebur jamirtem dangi pai kodang shisa tajung meshi, pa atema item shisa tajungji agüja liasü. Saka Rehoboami tamburtem sayu o manga, tamburtemi ashiba oji sayu bentsüji tajung dang asütsü saka pai item o manga. Pa shirnok den intet, parnok o anga tebu Solomon dang nungi temaba saru aser mapa tuluba inyaktsü tenzük. Par züngartemi ashiba dang anga, tain oji mangai aküm. Aser pai ibaji inyaka alitsü ta asüba bilemba nung pai item otemji dang langzü. Anungji, Jeroboam den külemi kin 10 pakzüka anetoklen-tip yimli North Kingdom, Israel kümteta ao. Aji oda Saul chuba mapang nungi Solomon tashi nung Israel telongjem kin ka aliba Rehoboam mapang, pa mapang nung yimli ana sadang. Aser iba mapang nungi tenzüker, meketa aliba Israel nunger tsükchirtem den tang masü, mapang shia item yimli ana tsüngda nung raratepa liasü. Tena longjemer tangar tsükchir den raratsü melena, tang joko yimli ana küma sadang nung, tangar dena rarar, ano tenao tenana rarar ta asüba Laishiba nung shia lir. Rehoboam takümji reprangdangra, tsürabur tsüngsü nung jajatsü, tatishitsü tajung akaba tsürabur ana tashi liasü. Pai par tsüraburtem reprangdanga jajadi süra, tsürabur tsüngsü nung jajatsüsa, tatishitsü tajung toktsüba taküm ana liasü aser parnokji kodang asenoki bernangdir, tebu Dawid, shiba mulungjang Tsüngrem den liasü. Pa nokingketer tajung, aser par mapang nung alimai metetba chuba ka liasü. Ano tebu Solomonji shisakar aser tongtibangtibaji tebu nungi pa semang ama angubaji yimli ajunga aser temeket kintem den yimjung nung liasü. Atangji, tebu nungeri pa atema yimjung tokja liasü. Ano iba den pai dang tashi angara, tebu Dawid dang nangzükba, ne ki aser ne yimli ne madang teti asoshi akanga alitsü, ne chuba menden teti asoshi alitsü ta asüba tenangzükbaji liasü. Saka sayutsüngi o tajung makiba ajanga, iba tenangzükba samatsüsa aküm. Rehoboam ajanga kechi aibelena inyak, iba nungi tanü asenok asoshi tangazüktsü lir. Anungji item tansütsü koba Rehoboam ajanga lai nung sayur itemji kar reprangdangdi. Mezüngbuba nung, Rehoboami Tsüngrem sentong dang nungi pai mulungbang inyak. Solomon chuba mapang nung, pa yimli nung mapa jenti inyak. Item mapa inyaktsü asoshi, nüburtem nungi ali melen jenti saru. Aser nüburtem jenti akang. Anungji, Shekem nung pa chuba sangdongba mapang, item sarusaji nungi khuret tera pongba daktsütsü asoshi, nüburtemi Jeroboam, Rehoboam dangi yok. Aji Tanabuba Putibu yang 10:1 nungi 11 nung shia lir. Saka tebu mapang nungi shisa tajung agüja, yarirtem sentoka yutsür, par züngar nungyang teyari agiba angur. Anungji, pa yimli raksatsüsa akümba mezüngbuba kuliji, Tsüngremi mulungba masü, saka pai mulungba inyakba ajanga liasü. Tanabuba nung Rehoboam asüka madok ta shia lir. Rehoboami tanabuba aibelen inyakbaji, pa mulungjang nung asüküm shisatsü aruba liasü. Meimchir mulungjangi kodang asüküm shisatsü aiter, wadang ajak nung tamakok alur ta asüba asenoki mamadokli. Tsüngremi mulungba shisatsü makiba ajanga, par nüburtem timba ka, pa yimli nungi pakzüka oa tok. Tanüngba Yihuda yimli kanga tashi ita aküm saka, pai pa sasa ibaji yangertet ama pai asüküm. Aser iba asüküma Tsüngremer ozüngtem sentoka tok. Anungji Rehoboam asükümbaji ano Laishiba nung asenoki angur. Tasembuba nung, chichiba tekülem sentoka tok. Rehoboam asoshi, tasembuba aibelenji, par yimli yangertettsü aser yangersang Tsüngrem külemba amatokbaji liasü. Par mapang nung Tsüngrem külemba tiyongtsüji Jerusalem tenlaki liasü. Aser ibaji Egypt lima alar tia nung aliba anitetsang Tsüngrem kija külemtsübaji liasü. Saka kodang Rehoboam chuba aküm, iba mapang nungi pai par yimli nung tiyazü tsüngremtem süngyanglu yanglua külemtsü mela. Atangji, Tsüngremi parnok alar tia nungi anitetba yong, parnoki Tsüngremji dang külemtsüba liasü saka, item ajakji toktsür pai tiyazü tsüngrem nem külem, süngyanglu yanglua yur ibaji külemdaktsü. Anungji iba aibelenji ka liasü. Rehoboam otsü nungi tangazüktsü aika dang lir aser iba nung tang ni asenok den lemsatepnübaji, tanü arogo aser tamangertem rongnung. Tejen Lai mapang, Rehoboami aibelen asem inyakba nungi tangazüktsü tulu lir. Rehoboami item nung aibelenba ajanga, Tsüngremi nangzüka liaka, na moatsütsü, na nungi jakzükbatem moatsütsü ta asüba, Tsüngremer tenangzükba liaka, itemji pa dang nungi akina tok. Tsüngremi nangzükaka pai shitak melitetba yong akina tok. Par tetsü tebu nungi, aser par tsürabur nungi iba tenangzükbaji liasü saka pai makitet. Pa dak amangertem asoshi, Tsüngremer tenangzükba jenti lir saka, tanü tamangertem rongnung, temalen aibelen asemji maneni inyakba ajanga, Tsüngremer tenangzükba aika mangutettsüsa akümer. Anungji Rehoboam aibelen nungi asenoki item ya angazükdi. Mezüngbuba nung, aseni mulungba masü, Tsüngremi mulungba nung jajadi. Yamaji ni ayongzükner. Aiben asen tongtibang mapa ka inyaktsü asoshi, Tsüngrem dang asüngdanger. Yabo mapa tuluji, Tsüngrem den külemi dang inyaktettsü ta asüba tangatetba nung, aseni Tsüngrem dang asüngdanger. Taküm liyonga aodang, teshimtettsü lenmangtem aika akümer. Yangi aotsü asüng, mesüra iba yang shimtsü asüng, kobai aotsü ta asüba, obang meshimi lenmangtem aika akümer. Idangji rata akümer, aser rata alidang, Tsüngrem dang asenok atema sentong kechi lir, ibaji asüngdang ya alitsü akok ta ni yimlar. Saka asenoki asenok sasa ya meteti, Tsüngremer sentongji asenoki agizüktsü mulunga lir ma? Rehoboami tebu nunger den alir tamburtem shirnoki Dawid yaria liasü. Parnok dang shisatsübo meshi saka itemji sentoka tokba ama, Tsüngrem dang asen taküm asoshi pa sentongbo asüngdanga sarasademer. Saka ibajibo minyaker ta süra koda asütsü? Aser yamaji aser na asem masü. Mesüra asenoki jangraba aser aseni mulungba, asen mulungjang Tsüngremer mulungba südaktsür asü, mesüra iba asoshi sarasademer asü, koda? Tanü asen nüburtem ajak tenüng agi tamanger dang asünung. Nisung mulungba mesüra inyakna jangraba ajakji Tsüngremi mulungba ama kümdaktsüba ajanga asen lima azükaru masür, Tsüngremer temoatsü matener. Hau, ajakbo masütsü akok saka tamangertem aikati asen mulungbaji Tsüngrem mulung kümdaktsür, Tsüngrem mulung, Tsüngrem sentongji masüdanger saka aseni sentongba, aseni mulungbaji Tsüngrem sentong südaktsür. Anungji, ibaji ajanga Tsüngremer temoatsü anati makiteter. Tanabuba nung, Tsüngrem dang ajemalua kümdi. Rehoboam ajanga asenok dang ajemalua akümtsü tangazüktsü sayur. Kidong 12, kin 12 rongnung, temabai kidong 10 Rehoboam toktsür Jeroboam den Israel kin tentet. Saka Tsüngremi Yihuda kidong dang nangzükba mataloki liasü. Iba den Tsüngremi mulungba nungi pila aonung, anetoklen aliba kidong dang nungi, Dawid dang nungi jakzükba yimli Tsüngremi moatsü. Saka ibaji Rehoboam pa tashi ajanga inyaktepba ama bilem. Pa nem moatsübaji, pa sasa anguba ama pai bilem. Tsüngrem teka maten ama pai bilem. Aser yamaji bilem nung Rehoboam tekübok jenjangi alutsüsa aküm ta Laishiba ajanga angateter. Tsüngrem meteni pa sasa oluba ama pai bilem nung pa tila kümdaktsüba angur. Tanü asenoki anguba temoatsü aser jangratem kechisa lir, itemji asen tsüraburi Tsüngrem tsübua tenzükba temoatsü asütsü sür nung, iba dakji ngangsa ngangtema bilema lira, iba temoatsüji asenoki talangkabo makitettsü ta bilemdi. Tasembuba nung, chichiba tekülem dangi meyipdi. Kodang Rehoboam chubatsü tenzük, pai mulungba aser ngangsa ngangtema asükümba dang masü saka, chichiba Tsüngrem külemba nungi Rehoboam mulungjang pila adok. Pa yimli ajunga nung Tsüngrem külembaji Jerusalem tenlaki dang masü, saka tanga tesem nung süngyanglutem mesüa külemtsü tenzük. Anungji, iba ama süngyanglutem külema tenzük nung, Ijip yimli tashi arua parnok merenshi. Tsüngrem tenlaki nungi tsükchiri honjung bener wadok. Aser yamaji bener wadok nung, pai ibaji jenjang talang osettem ajanga melena ayu. Shitakba honjibo masü sür nung, mesükba agi pai melena ayu. Tsüngrem külemertem aser Tsüngremer nüburtem ama sayu, saka pa temulungjang Tsüngrem nungi pila adoker liasü. Tanü asen lima, tamangertem, tema tereprangtsü nung Tsüngrem metetba nüburtem ama, telung nung Tsüngrem nungi talanga pila wadokba nüburtem jenti kümogo. Iba nung na aser ni matentsü kanga dang kümdangdi. Iba jenjang nung dang lirabang, asen tsüraburtem temoatsü jagibo talangka asenok motettsü ta asenoki angateti. Na aser ni tsüraburi toktsüba temoatsü nung pela alitsü akok saka iba jagi tatem matongtsü. Rehoboami Tsüngremer tenangzükba aika agizüka liasü. Par tsürabur dang nangzüka aliba temoatsütem jenti dang pai agitsüba liasü. Asen nüburtem asoshi, iba kasa temoatsü tenangzükbatem ajanga asenok pela lir. Saka asenok asoshi, iba tepela aser jangratem, chirnur aser semchir semnur tashi alitsü asoshi, tanü asenoki Rehoboam nungi tansütsütemji angazükra asen lima tarutsü limaji Tsüngremi mesentoki moatsüba lima ka asütsü. Anungji Rehoboam taküm nung koba tamajungtem, Tsüngremi memulungbatem inyaka liasü, ibaji asenoki makili saka, pa ya koba Tsüngremer tsüngsü nung jaja liasü, ibaji asenoki shimteta agirabang, tarutsü putu asoshi, na taküm, kü takümji temoatsüba taküm südakjangma ta ni iba o ajanga asenok ayongzüker. Asenoki Mrs. Narola Lemtur, Associate Pastor Women, Mokokchung Compound Baptist Arogo ajanga Tsüngrem o jembiba angashiogo. Amanger iba radio tekülem nung atener ajak temoatsü ngua litsü. Tang sentong tembanga Music Committee Jungte Yimsen ajanga ken ka temba angashitsü aser tatem sarasadem agitsü. Kechisa lir tetsübuma, pai anepa lutsü, pa temeim nung tang liang, pai anepa lutsü. Tsüngremi yaritsü, anogoshi len ajak nung, pai anepa lutsü. Tsüngremi yaritsü teti, nai mapa tulu inyakdang, Tsüngremi yaritsü. Kodang tesashi timtem lir, Tsüngremi yaritsü. Tsüngremi yaritsü, anogoshi len ajak nung, pai anepa lutsü. Tsüngremi yaritsü teti, na kechisa tenüngdaktsü, Tsüngremi agütsür. Kechisa mepir agütsür, Tsüngremi agütsür. Tsüngremi yaritsü, anogoshi len ajak nung, pai anepa lutsü. Tsüngremi yaritsü teti, kechisa tati tang lidir, Tsüngremi anitsü. Tulusang Tsüngrem, sarasademer tenzükba ama nai sentong ajak takok nung ani nung kanga dang pelar, ne nem tenüngsang agütsür. Yamaji Kibuba, ne nüngsang ken atener aser tanela o jembir, parnok shilem agiba ajanga onok moatsü nung, nai parnok taküm tali moajang mano ta sarasademer. Tang mapang iba tekülem onoki shibangaka, hopta tepiyong nai lenanir, tanaben onoki iba tekülem agitettsüsa nai maongka agüjang ni ta, ne dang tashi meshia, taküm ajak bendanga yuja sarasademer, saka Kibuba item ajak nung nai koda mulung yamaji dang sang. Amen.